Hola, ¿qué tal? Muy buenos días, muy buenas tardes, muy buenas noches. Bienvenidos a un radio conciliario exclusivamente dedicado a los sonidos de la procesión de San Benito Abad 2026 de anoche. Vamos a escuchar durante los próximos minutos cómo sonaron la Banda Municipal de Música Amantes de la Música de Campillos y la Banda de Cornetas y Tambores Coronación, que estuvieron acompañando, como les digo, sonoramente a la procesión de San Benito 2026 de Campillos. Disfruten. En este radio conciliario estamos escuchando los sonidos de la Banda Municipal Amantes de la Música y la Banda de Cornetas y Tambores Coronación acompañando a San Benito Abad ayer en su procesión.
En este Radio Conciliario estamos escuchando los sonidos de la Banda Municipal Amantes de la Música y la Banda de Cornetas y Tambores Coronación acompañando a San Benito Abad ayer en su procesión.
En este Radio Conciliario estamos escuchando los sonidos de la Banda Municipal Amantes de la Música y la Banda de Cornetas y Tambores Coronación acompañando a San Benito Abad ayer en su procesión.
En este Radio Conciliario estamos escuchando los sonidos de la Banda Municipal Amantes de la Música y la Banda de Cornetas y Tambores Coronación acompañando a San Benito Abad ayer en su procesión.